Dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bifdaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf. Iqnan ngar taq laer ngeur nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof-aer dzawgeuf-eu laer, tiqghaq lof-aer ghaq yur-eu laer, tiqghaq lof-aer ja sawr-eu laer, gawqjawq-anr lar dav-euq ma lawr. Gawqjawq-anr heugar lar dav ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali gawqjawq-anr davler-awr guiqlanq dawqmaeq gar jir noeqmawr ler nya. Aerkhawf, iqnan aqduimaf ja sawr-eu, aqduimaf ghaq yurgeuf-eu, aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqnya, siqguq maqseur arbawr tiqbawr-euq garkawv mae lawr. Lurkaf yawhuiq 13 yawzaq 6-eu nae 9-anr aqduimaf tiqghaq lof hawler kar-eu. Khoerngae, Yeqsur yawjeq majeq dawq-anr nae maeqnaeq-eu, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq aqgaf yarkmr-anr siqguq maqseur arbawr tiqbawr ka-euq mae. Siqguq maqseur arbawr khoerbawr arsiq maqsiq nga lor laer aqyawf hawle ngae, arsiq maqsiq-a. Khoerngae, aqyawf yarkmr mr-eu ghaq-anr aernaeq-eu, Smrkhof byanni ngar siqguq maqseur arbawr heubawr-euq arsiq-anr hawle-euq khawf maqmawr-aq. Arbawr heubawr-anr turjae-awq. Aqjeq mirnae mirtsaq heu-anr yawqngaef-aer bijav cawv te laer aernaeq-euq mae. Yarkmr mr-eu ghaq aerkhof naeq-eu, Sanqpaq-or, cuiv nuir khof-aq bidaef siq. Dawqpaeq-anr jawqjawq-aer duq-awr, mirtsaq mirmuiq dawv-anr ma. Aqkar arsiq siqle nar, yawmuiq taef-a. Aerkhawf, arsiq maqsiq le nar, bi turjae nya taef-a laer aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan Jarlif heu canr arlawq dzawgeuf ngae, garkawv ghawqmya jeq-anr nya arlawq. Aerkhawf, siqguq maqseur arbawr tiqbawr-euq garkawv mae arlawq. Yawsanr tiq ghaq aqyawf-euq yarkmr-anr mae, siqguq maqseur arbawr tiqbawr ka daef taq-euq mae arlawq. Arbawr heubawr huiqlar-awr nae, arsiq jaqyamq tsaqlar khawf maqsiq le-a arlawq. Nymrsanr-aq, tiq khof hawle ghawq maqsiq, nyiq khof hawle ghawq maqsiq, smr khof hawle ghawq maqsiq mirnae, yarkmr-anr bi lof taq-euq tsawrhaq deuq-anr nymrsanr-aq aernaeq-eu, Arbawr heubawr turjae-awq. Aqjeq mirnae mirtsaq-anr bidaef cawv te, mirtsaq-anr banq taef-aer arsiq maqsiq gar laer aernaeq-euq mae arlawq. Khoerngae, yarkmr-anr lof-eu yawsanr-aq aqjox aernaeq nga laer ngeur nar, Sanqpaq-or laer aernaeq mae arlawq. Yawsanr ghaq-or laer, maqngeur nar bawle-or laer aernaeq mae arlawq. Ciqnui khawf-aq bidaef siq. Ngar arbawr jawqjawq-aer duq nae mirtsaq mirmuiq dawv-anr ma. Mirtsaq mirmuiq dawv-anr ngae, yawqkhof yawq arsiq siqle-aer yawmuiq taef-a. Aerkhawf, heulof-aer janr ngae keuvni arsiq maqsiq le nar bi turjae ma laer aernaeq-euq mae arlawq. Aqcawq Jarlif tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq aer-eu, siqguq maqseur arbawr laer aer ngaejawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aerkeuv mawf-a laer maeq-eu mae arlawq. Ngar jir gaqhaw-euq ma arlawq. Jarlif-anr lawnmr-aq heulof-aer aer-eu mae laer, heulof-aer aermawf-eu mae laer maqanr. Aerkhawf ni, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aerkeuv mawf-eu mae laer Jarlif tsawrganr anr deuq maeqtaq-euq mae. Kae, tormar-iq aqduimaf dzawgeuf kar-euq. Irsaqleqlav tsawrhaq laer aer ngaejawr-aq, arhu Jarlif yawoer lafkhoer-aq, marmarni siqyaq jir-anr taf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq mae arlawq. Aerkhawf, nymq-anr-euq Jarlif yawshuif-anr aerlef ngaejawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq Kalizaq-anr aermawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Kalizaq tiq ghaq-euq daefzir bae aermawf-eu mae. Kalizaq tiq ghaq, Kalizaq geuf-eu myanrlar-euq khawf, Kalizaq pyeuf-eu ma laer, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu ma laer, Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-eu ma laer, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma ma laer sarkir maqdov lar-eu mirnae, arsiq maqsiq le-eu mirnae aerkeuv mawf-euq mae arlawq. Arsiq siqle-eu deuq-aq, yawsanr-eu ghaq-euq gharduq gardanr coeq-awr guiqlanq baw-eu lof-aer, arsiq maqsiq le-eu ghaq nga taq laer ngeur nar, yawsanr ghaq-euq gharduq gardanr maqcoeq guiqlanq maqbaw-eu mirnae turjae-awq laer aer-eu mae arlawq. Jarlif yawshuif-anr haqgar haw ngae, Sanqpaq Yeqsur laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae jir, Kaqnaq mirkhanq-anr aqma tiq ma lardov-awr nae, ghawqshaq gaq naeqlaf, cawba naeqlaf, ngaqbur-anr naeq yawshuif saq laer aer ngae, byov-ir-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr kakhof le-eu laer, khoerdeuq-anr maeq laer oe le laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur arlawq, dawq heudawq-anr sharnoeq ngae khawf, Irsaqleqlav-anr bae aerkeuv-eu mae arlawq. Khoernar, Gaqlaqtiv yawhuiq 3 bae haw ngaejawr-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae bartirsaq kaqtaq-euq deuq-aq, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma pyeuf-eu mirnae, jeqbir of-eu tsawrhaq mae laer aer-eu mae arlawq. Tormar-iq, Aqbyaqhaq-euq zaq nga taq ngeur nar, Irtsav pyeuf-awr, Irtsav-euq zaq nar Yaqkov mae arlawq. Yaqkov-aq Irsaqleqlav mae arlawq. Yaqkov-euq zaq dawqtawvluf Irsaqleqlav-euq arjeuq arca pyeuflar-euq mae arlawq. Tormar-iq, iqnan Yeqsur Kali-anr jan-awr khageuf taq-euq deuq-aq, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-eu mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf ghaq yurpaq nga, aqjox dzawgeuf paq nga. Aqduimaf Kalizaq tiq ghaq pyeuf-eu ma laer, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma ma laer, Irsaqleqlav tsawrhaq ma laer maqngeur nar Miqyaer-euq zaq ma laer sarkir bidov lar-eu garkawv Jarlif heudawq mr ghoe nae maeqtaq-euq mae arlawq. Arsiq maqsiq le-eu arbawq-aq ghawqmyanr maqya daef-a lof-aer turdzae-eu mae arlawq. Iqnan haeq gar Kalizaq deuq ghawqmyani ghovshaw laef-eu khawf jav mae arlawq. Arsiq maqsiq le-eu arbawq turdzae nar, miqdzaq jan puiv mirnae siqbur lanr ma ya ir-a laer noeq mae arlawq. Maqngeur-a iqnyir deuq-aq. Arsiq siq-eu arbawq-aq yawsanr ghaq-euq gharduq guiqlanq baw mirnae ghawqmyanrni yadaef-eu mae arlawq. Aqmeq. Aerkhawf arsiq maqsiq-eu arbawq-aq, yawsanr ghaq gharduq guiqlanq maqbaw mirnae, arpoeq maqbaw mirnae, yawsanr ghaq maqya pyav dzaq-eu mirnae, yawsanr ghaq maqya pyav anq-eu mirnae, ya turdzae-eu mae arlawq. Heu-aq siqbur lanma-anr irmawf gar aer-eu maqngeur-a. Kakhof jeq smq gar aer-eu maqngeur-a arlawq. Aerkhawf guvlar paq ghae tiq mq-anr-a gar arlawq. Aqduimaf Kalizaq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuf taq-awr, saflar paw tiqjawr-iq arsiq maqsiq le, tiqjawr-iq ghaq maqkhav lar, tiqjawr-iq siqyaq jir-euq nuinoeq maqbyaerdzae nya laer daef ngaejawr-aq, zir yawnymr mae arlawq. Zir yawnymr mae arlawq. Aqjeq mirnae nga, yawsanr ghaq gharduq guiqlanq maqbaw beu, yawsanr ghaq gharduq arpoeq maqbaw beu arlawq. Teumirnae hoeqgawr aerkeuv mawf-eu mae. Aqduimaf-euq Kalizaq-euq daefzir-aq siqguq marsheur arbawr tiq bawr dur mae nyir deuq. Siqguq marsheur arbawr tiq bawr-anr bae-aq, Miqyaer gar mr zaqdeuq, tsercaf-euq saqlaq deuq bosav luf-eu mae arlawq. Saqlaq deuq arnav-aer bosav luf khawf tiqjawr-aer arsiq maqsiq le nar, yawsanr ghaq turdzae-eu mae arlawq. Aerkhawf saqlaq deuq bosav, saqlaq deuq mirtsaq mirmuiq dawv Miqyaer dawqkawq maeqnaeq guiqlanq dawq maeqnaeq laer ghae ngae, daefzir muiqlar-awr nae saflar paw arsiq siqle ngaejawr-aq, yawsanr ghaq-euq gharduq Aqda Miqyaer-euq gharduq guiqlanq baw mirnae, zir ghawqmya baw-awr nae guiqlanq baw-eu mae arlawq. Yawsanr ghaq gharduq arpoeq baw-eu mae arlawq. Aqyawf baqdanae Miqyaer-euq saeqkhanq saerdov lar-eu mae arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bifmawf nya. Iqnan deuq-eu daefzir lafkhoer saflar paw jir noeqpov noeqpar gha-aer jeq noeqpov-awr, lavsav par-aer jeq lavsav-awr, mrmuiq par-aer jeq mrmuiq-awr, aqdui-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer gharduq guiqlanq baw ni, gartanr coeqni, Miqyaer-euq saeqkhanq saerdov larni, Miqyaer nuikhanr shirni daefnya-eu daefzir pyeuf kar-eu laer, gaq-eu nyir deuq-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr khoerlof ghaq yurgeuf ma. Gaq-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.